hau te 12 matahiti i te haʻamāuʻaraʻahia teie pū, i te ʻōmuaraʻa mai teie tāparohipa. Roto hoʻi te manaʻo ē, nō te tautururaʻa i te huiraʻatira, teie hoʻi rā mau huiraʻatira o tē ʻimi nei te ʻohipa, nō te mea mea fifi roa. Haʻamauhia i te matahiti 2012 ra, ʻua ravehia te mau faʻaʻāpīraʻa e te mau haʻamaitaʻiraʻa, ʻāvarihia i teie poʻipoʻi nei, pū teie e faʻataʻahia nō te tautururaʻa i te mau taʻata e ʻimi ra i te ʻohipa. Nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o te mau taʻata i roto i nā ʻoire e iva i tāʻamuhia i roto i te ʻāmuitahiraʻa faʻaauraʻa ʻoire nō te hōʻē ʻāmuitahiraʻa tōtiare, ʻua ravehia te mau tītorotororaʻa i teie pō, e ʻāpeʻe tātou i te pupu ʻohipa a Tinirau Matitau i te ʻoire nō Mahina. Haere atoʻa tātou i Raʻiātea, e mea ʻahune mau te painapo i reira, i te matahiti 2023 ra, 213 tani painapo tei tāpihaʻahia, piti tane nō roto mai i te mau faʻaʻapu tanu nāturahia, e aha te tumu pāhonoraʻa i roto i tā tātou ea. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau hou aʻe rā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō a mahana piti nei. E nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, haere tātou i te ʻoire nō Punaʻauia, inaha i mua i te maraʻaraʻa a te rahiraʻa taʻata e ʻimi ra i te ʻohipa, i faʻaoti ai te ʻoire e faʻarahi i tāna pū ʻohipa, ʻua tātaʻipiti i te mau mātini roro uira, nā reira atoʻa hoʻi te mau rave ʻohipa i te reira, nō te haʻamāramaramaraʻa e ʻāpeʻe atoʻaraʻa i te taʻata e ʻimi ra i te ʻohipa, i te matahiti hōʻē, hau i te 600 rahiraʻa taʻata e tūraʻi ra i te ʻōpani nō teie pū ʻohipa nō te ʻimiraʻa i te tahi ʻohipa, pū ʻo tei faʻaʻāpīhia e ʻo tei ʻāvarihia i teie poʻipoʻi nei, ʻo tā Tauhiti Tauniua i haere roa atu e hiʻo nō tātou. Maha matahiti tō Vaihiti ʻimiraʻa i te ʻohipa. E i te matahiti maʻiri, ʻua tomo i te pū ʻohipa nō Punaʻauia nō te haʻapūai i tāna faʻaineineraʻa nō te tōroʻa pāpaʻi parau. Grâce au pū ʻohipa, j'ai... Maoti te tauturu a te pū ʻohipa, ʻua tomo vau i te matahiti i maʻiri aʻe nei i roto i te hōʻē pū e faʻaineine ra i te taʻata nō tā rātou tau haʻapaʻariraʻa. I teie ʻāvaʻe, ʻua roaʻa tāʻu parau faʻaau ʻohipa tāʻotiʻa-ʻore-hia. Mai iā Vaihiti, 10 aʻe taʻata e fāriʻihia ra i ʻō nei i te mahana hōʻē. Tē fānaʻo nei rātou i te tauturu nō te pāpaʻi i tā rātou parau tūaoraraʻa, e te mau tau haʻapaʻariraʻa. Hau i te 10 matahiti i te haʻamouraʻahia e te tahua mātāmua nō te ʻoire, roto iho ā te manaʻo tauturu i te huiraʻatira nō te fānaʻo i te ʻohipa, e i mua i te maraʻaraʻa o te rahiraʻa taʻata, ʻua faʻaoti ʻo Punaʻauia e faʻarahi i teie piha. E maha mātini roro uira, e piti rave ʻohipa a te ʻoire, nō te haʻamāramarama e ʻāpeʻe te taʻata i roto i tā rātou mau māʻimiraʻa ʻaore rā mau ʻōpuaraʻa ʻohipa. Te vāhi fifi ra i te hia ra, tō tāua huiraʻatira, mea, e te toa te huiraʻatira e māramarama mai te ʻere haerehia, e huru, tō tātou tō paha huru, e mea ʻōhie, i faʻatupu i te mau ʻoire, nō te mea, mau ʻoire, mau tāvana, mea tei piʻi roa rātou i te huiraʻatira. Mea ʻōhie nō te huiraʻatira, e haere mai te ʻoire, e nā te ʻoire e ʻimi atu te rāveʻa nō te arataʻiraʻa atu i te reira taʻata, i te reira taʻata, i te pū, pū ānei, te pū ānei, te ʻāuhia ra e te hau fenua, ʻaore rā i te ADI, ʻaore rā te mau vāhi, e te RSM ānei, nō te faʻaʻōhieraʻa i te ʻāpeʻeraʻa, i te tautururaʻa i te huiraʻatira. I te mau matahiti atoʻa, hau i te 100 rave ʻohipa e ʻimihia ra i te mau taiete. E 600 aniraʻa e tae mai nei i teie pū i te matahiti hōʻē. E matara te pū ʻohipa nō Punaʻauia, mai te monirē, tae atu i te mahana pae, mai te hora 8, tae atu i te hora 12 i te avatea. E mai te ʻoire nō Punaʻauia, haere roa tātou i te ʻoire nō Mahina, inaha mai te 15 nō tēnuare nei, tae roa atu i te 2 nō fepuare, e rave te au pupu faʻaauraʻa ʻoire nō te hōʻē ʻāmuitahiraʻa tōtiare parauhia te contrat de ville, i te mau tītorotororaʻa i nā ʻoire e iva te auraʻa, mai Papara e mōti roa atu i Mahina, tae roa i Moʻorea, tītorotororaʻa teie nō te fāfā i te hiaʻai o te mau taʻata e ora ra i roto i te mau ʻoire e te mau aroā, i niʻa iho ā rā i te mau ʻōpuaraʻa e tano nō rātou i te mau mahana atoʻa, i te poʻipoʻi ʻua tiʻa roa atu tō mātou papa e veʻa mata i hōroʻa i roto i te ʻoire nō Mahina, ʻa hiʻo mai. Vous savez ce que vous avez à faire, on doit licimer le quartier pour... ʻOrofara hōʻē o nā aroā 14 i Mahina nei, vāhi ʻohipa mātāmuahia e Tinirau e tāna pupu. ʻŌpere i te mau ʻapi, haʻamāramarama atoʻa ra i niʻa i te mau uiraʻa i teie feiā, taʻa ʻē atu i te uiuiraʻa maoti te tahua natirara, ʻua haere atoʻa mai teie pupu, e fārerei ia rātou. ʻUa haere mai mātou e hōroʻa atu i te mau uiraʻa, pāhonoraʻa, i niʻa i te ʻapi, nō haere mai hōroʻa ia rātou, ʻia pāhono rātou. Mea ʻē hoʻi, nō te mea e nehenehe rātou e fārerei i te mau taʻata, e tītauhia teie nei ʻohipa, ā. Te uaua o te aroā, e noa atu e fare putuputuraʻa, te vāhi haʻutiraʻa nā te mau tamariʻi, tuhaʻa o te ea, manaʻo rahi o teie nei nūnaʻa i uiuihia. Nō te nohoraʻa, ʻua hōroʻahia e tauturu fare, tātaʻihia tō mātou fare. Paʻi nā mua aʻe nei, mai terā e fuit noa i roto te fare, e ʻua anaʻe mai, mataʻi anaʻe mai, matatara te punu. I ʻō nei roto tō mātou kāti, i ʻō nei ʻOrofara nei, ʻaita e haʻutiraʻa nā te tamariʻi. Haʻuti nā te tamariʻi, terā tāʻu ra i te reira o te pā. Mua te purepureraʻa. Te vāhi a tātāmau. Te vāhi. Terā e atu e nā poupou parariti o te mea. Mai Papara e tae atu i Mahina e ʻore atoʻa 70,000 taʻata mai roto mai te mau aroā ravaʻi ʻore. Te ʻohipa, te ea, te haʻapiʻiraʻa, mau ʻōpuaraʻa a te mau tāʻatiraʻa o te mau aroā, tuhaʻa ia te au pupu 11 rahiraʻa o rātou, e rohi nei nō nā ʻoire e iva. Tae mātou i te taime hopeʻa o teie fāuraʻa parau, fāuraʻa, ʻua tītauhia mātou e feruri i te tahi mau rāveʻa ʻāpī, nō te tautururaʻa ia i te huiraʻatira e noho nei i roto i te mau aroā. Rave rahi te mau tuhaʻa ʻohipa tā mātou e rave nei nō te tautururaʻa ia i te mau aroā, mai te oraraʻa ʻutuāfare ānei, te ʻimiraʻa ʻohipa ānei. 300 mirioni tāpura faufaʻa te tuhaʻa rahi mai roto mai tō te hau farāni, hope te uiuiraʻa i te 2 nō Fepuare, e teie faʻaauraʻa ʻāpī, ʻia ineine, nō te ʻāvaʻe Tiurai. Haere tātou i teie nei i te tiripuna faʻautuʻaraʻa, inaha i teie poʻipoʻi nei te haʻavāraʻa i te hōʻē vahine tae noa atu i tāna tamaiti, nō te tāviriraʻa i te mau parau faʻatiʻa nō te paturaʻa i te hōʻē fare tahua i Punaʻauia, ʻaita e parau faʻatiʻa nō te paturaʻa, ʻaita atoʻa hoʻi i faʻatura i te ture ʻohipa nō te tiaipūraʻa i te mau rave ʻohipa nō te patu i teie fare tahua. ʻUa mau aʻena teie vahine i te fare tāpeʻaraʻa nō te ʻohipa tāpihoʻoraʻa rāʻau taʻeroʻa, ʻua faʻautuʻahia e te mau haʻavā 2 matahiti i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, tītau-atoʻa-hia e faʻahoʻi 15 mirioni e toata farāne o tāna i tāviri, mai roto mai te taiete AXA, e tītau-atoʻa-hia tāna tamaiti, tuʻu-atoʻa-hia i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture 1 matahiti, inaha nā teie nei tamaiti tāna i rave i te mau parau haʻavare nō te tāviriraʻa i te moni i roto i te taiete a AXA. E horo tātou i te parau, haere mai tātou i teie nei i te oraraʻa haʻapiʻiraʻa, hitu fare haʻapiʻiraʻa ʻutuāfare fētiʻi MFR nō te fenua nei tei ō i roto i te ʻōpuaraʻa Erasmus Plus. ʻUa tupu te mau tāuʻaraʻa parau i te ʻāvaʻe ʻātopa 2024 ra, 7 mirioni tei faʻataʻahia nō te paʻepaʻe i tā rātou mau ʻōpuaraʻa i te pae ānei nō te hīroʻa tumu māʻohi, ʻaore rā i te parau nō te pārururaʻa i te arotai mareva. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai Merete Ato. ʻO Pere i tō rātou ʻaravihi ia vetahi, te fā a teie mau piahi nō te mau fare haʻapiʻiraʻa ʻutuāfare fētiʻi. Faʻahiti i te parau nō te hīroʻa tumu, ʻaore rā nō te rāʻau Tahiti ānei, mau tumu parau i tāpeʻahia mai e rātou. Tāpeʻa mai mātou i te parau nō te hīroʻa tumu Paʻumotu, te rāvaʻai, te pūhā atoʻa e te vai atu ā. ʻAita e rāʻau mai terā ra tau te Doliprane nei, pauroa tei roto i te tumu rāʻau. Mau piahi teie ʻaita i mau i roto i te haʻapiʻiraʻa tumu, auaʻe teie rāveʻa i ʻanaʻanatae mai ai rātou e patu i tō rātou ananahi. ʻUa fifihia vau nō te ʻapo o te mau ʻite i roto i te mau piha haʻapiʻiraʻa mātauhia, ʻaita tāʻu e nehenehe e faʻaea noa i roto i te piha haʻapiʻiraʻa te mahana taʻatoʻa. Tāʻu haʻapiʻiraʻa i Tahiti, fifi rahi tōʻu. ʻAita atoʻa e matara nei te oraraʻa. ʻAuʻau fāriʻi mai ʻo Vairani iāʻu. Tē turu pāpū nei te faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa i teie mau rāveʻa e vai nei i te fenua ʻa 40 matahiti i teie nei. Marahi te mau tamariʻi tā tātou e parau noa nei, ʻua e hiʻa nei te haʻapiʻiraʻa, ʻua fifi rātou, nō te mea, ʻaita tātou e haʻamau nei te tahi mau faʻanahoraʻa pāpū e tūʻati maitaʻi ra i te mau tamariʻi, nō te mea, terā te mea faufaʻa roa, te huru o te tamariʻi, e tiʻa ʻia faʻatūʻati maitaʻi tā tātou mau haʻapiʻiraʻa i te huru o te tamariʻi. Nā roto i teie haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē, faʻaʻapu ānei, haʻapiʻi ʻupa tumu, ʻua tupu te hiaʻai i roto i te rahiraʻa o rātou. I muri i te haʻapiʻiraʻa i te ʻohipa faʻaʻapu, ʻua tāmata vau i te fare, hoturaʻa te māʻa, i reira tōʻu ʻiteraʻa ē, terā te ʻohipa tāʻu e hiaʻai nei. C'est ce qui me plaisait. ʻEita paʻi rātou e mātau nō te paraparau i mua i te taʻata. Teie mahana, ʻia, ʻua matara roa, ʻua ʻōhie roa i te paraparau, ʻua ʻōhie roa i te tauaparau. E teie nei, ʻua hinaʻaro mātou, te mau ʻorometua, te mau tiʻa, ʻia riro tā mātou mau piahi ei mau tiʻa. ʻIa tupu te tiʻaturiraʻa i roto ia rātou. Tē vai ra te faufaʻa e vai ra i roto ia rātou. Nehenehe rātou e ʻāruʻe, nā rātou e faʻaʻite mai. Terā te hiaʻai mau, ā, e faʻaʻite tā tātou mau tamariʻi tumu, te mau ʻōpuaraʻa nehenehe e rave i nei Pōrīnetia nei. e maraʻa ia rātou ʻia rave. I te ʻāvaʻe nō mē, e reva atu e ono piahi i te fenua Farāni nō te fārerei i te tahi atu mau fare haʻapiʻiraʻa ʻutuāfare fētiʻi. C'est vraiment quelque chose de positif. ʻOhipa faʻahiahia roa teie, ʻua faʻaara mai rātou e tere mai rātou i Pari. Faʻaineine mātou e fāriʻi ia rātou nō te mātaʻitaʻi i te ʻāpoʻoraʻa rahi a te hau. Mai te peu e hinaʻaro rātou, e faʻaineine atoʻa vau i te tahi fārereiraʻa i te faʻatere hau nō te ʻohipa faʻaʻapu. ʻIa faʻaʻite rātou i tā rātou ʻōpuaraʻa i tō rātou ʻaravihi. Tē ʻōpua nei te hau fenua e patu te tahi fare haʻapiʻiraʻa ʻutuāfare fētiʻi i Nukuhiva. E tāmata faʻahou te ʻāmuitahiraʻa e tītau i te mau matahiti atoʻa teie tauturu a ʻEuropa. E reva roa tātou i teie nei te fenua Marite, inaha i muri aʻe tō Donald Trump haʻapāpūraʻahia i niʻa i tōna tiʻaraʻa peretiteni o te hau Marite inanahi nei, ʻua pūhara ʻoia i tāna mau faʻaotiraʻa mātāmua, ʻoia hoʻi te faʻahoʻiraʻa i te mau taʻata i roto i tō rātou fenua, rātou iho ā rā, ʻaita tā rātou e parau tiʻaraʻa taʻata tīvira, tei pāpū hau e te mirioni rahiraʻa taʻata, nō Mehiko ānei, nō Marite ʻapatoʻa, e tomo mai nei i Marite, nō te ʻimi i te ʻohipa e nō te ora roa i reira. I te fenua nei, ʻua uihia te manaʻo o teie mau taʻata nō roto i teie mau tuhaʻa fenua Mehiko e Marite ʻapatoʻa, i niʻa i teie faʻaotiraʻa a Donald Trump, fārerei-roa-hia atu rātou e Vetiare Nauta. Roto i tāna mau faʻaotiraʻa, ʻaita te peretiteni Donald Trump i haʻamārirau i te tāpeʻa i te feiā e ani nei i te parau faʻatiʻa nō te rātere mai te fenua Mehiko i te fenua Marite. I Pōrīnetia nei, ʻa 20 matahiti ʻo Cecilia te faʻaruʻeraʻa i te fenua Mehiko, ʻua ʻite ʻoia te huru o tōna nūnaʻa. Parce que les gens, ils vont pas arrêter de... ʻAita te taʻata e faʻaea i te tomo i te fenua Marite, e ʻimi iho ā rātou i te tahi mau rāveʻa pāpū, e tupu iho ā te tahi mau ʻati, te taʻata e faʻaruʻe mai, inaha hoʻi e tāmata rātou e tomo nā niʻa i te moana. Par la mer. Nō Sol, pinepine ʻoia i te reva nā te ara, ʻua faʻaruru atoʻa ʻōna i te mau tuani Marite, tae mai i teie mahana, e ʻere i te mea ʻōhie te hiʻopoʻaraʻa ʻia ʻite-anaʻe-hia, nō roto mai ʻoe i teie tuhaʻa Marite ʻapatoʻa. C'est vrai que quand on est sud-américain. Pāpū iho ā, ʻia reva anaʻe te taʻata nō teie tuhaʻa nō Marite ʻapatoʻa, mai iāʻu nō te fenua Colombie mai, mea huru paʻari iho ā te hiʻopoʻaraʻa i te fenua Marite, e hiʻo rātou, nō hea mai ʻoe. D'autres personnes, au vu de mon origine. Je pense qu'il va tenir parole. ʻIa manaʻo vau e tāpeʻa iho ā ʻōna tāna parau nō te ʻōpani i te taʻata nō Mehiko e tomo i Marite. ʻAreʻa rā nō te faʻaātea mai te taʻata Mehiko tei pārahi ʻē na i te fenua Marite, ʻaita vau e manaʻo e mau parau nō te faʻariʻariʻa noa teie. Mai tāna atoʻa i parau e taui ʻōna te iʻoa o te tuhaʻa Golfe nō Mehiko, e tuhaʻa Golfe nō Marite, e mau parau noa teie. C'est des paroles. Hau atu tāna faʻaotiraʻa poritita nō te mau rātere Mehiko i te fenua Marite, nō Amanda tei tuatāpapa i teie tumu parau e tōna tuahine i te fenua ʻāiʻa, e rāveʻa teie nō te peretiteni Marite e faʻaʻite i tōna pūai i te tuhaʻa nō Marite ʻapatoʻa. Et son objectif, c'est... ʻUa ʻite vau te fā a Trump tāne, ʻoia hoʻi, te faturaʻa i te mau haʻapahuraʻa mōrī i Mehiko, e te parau atoʻa ra, nō te tāpihoʻoraʻa i te rāʻau taʻero hāmanihia nei i Mehiko, e ʻo tā te nūnaʻa Marite e fānaʻo atoʻa nei. Iāʻu manaʻo, tē ʻōpua ra ʻōna e tute atoʻa i te mau taʻata, te tumu ia ʻōna e rave i teie mau faʻaararaʻa. E ʻere nō teie nei te mau ʻōpuaraʻa tāna. Ses objectifs. I te hiʻoraʻa a teie nūnaʻa e pārahi nei i tō tātou fenua, te mea ʻo tei ʻore i ferurihia e te hau Marite, te tihepu-raʻa rave ʻohipa. Ça va être très difficile pour les sociétés américaines de se passer. E fifi te mau taiete nō Marite inaha hoʻi te rahiraʻa o tā rātou mau rave ʻohipa e mau taʻata nō Mehiko, ʻaore ia, nō Marite ʻapatoʻa tei haere mai e rave i te ʻohipa i Marite. ʻIa faʻaroʻohia te manaʻo o te peretiteni mai te huru e faʻateitei. E fifi iho ā rātou, ʻaita anaʻe te mau rave ʻohipa. De s'en passer de cette main-d'œuvre. Je pense que d'un côté, c'est injuste parce que beaucoup de Mexicains. I te hōʻē pae, e ʻere i te mea tano. Inaha hoʻi, te rahiraʻa o te mau taʻata nō Marite ʻapatoʻa e tomo nei i te fenua Marite, nō te rave i te ʻohipa. E ʻere nō te rave i te ʻohipa ʻiʻino, nō te haʻamatara rā i te hōʻē oraraʻa ʻāpī. E tē māuiui nei au nō rātou. Sortir. Alors, bien sûr que ça me fait mal pour eux. I Mehiko, tē uiui nei te manaʻo āfea te feiā tihatihia e te peretiteni Donald Trump e tae atu i te fenua, e ʻehia rātou e faʻahoʻihia ra. Tarahi mai tātou i te fenua nei nō te faʻahiti mai i te parau nō te tuʻeraʻa pōpō, inaha tē faʻaineine ra te pupu Toa ʻAito nō te haruraʻa ʻāuʻa FIFA nō te ao e tupu i te tuhaʻa nō Wellington. Hautiraʻa teie nō te faʻaau atu i roto i te tuhaʻa hopeʻa, faʻaau atu rātou i te pupu nō te fenua Taratoni, terā mai te mau haʻapāpūraʻa. Ouais, bien chassé, blanc, ça joue ici. Ouais. Pas perdre, pas perdre. Hau i te iva hepetoma te haʻamataraʻa te mau faʻaineineraʻa. Tuhaʻa ʻohipa e ravehia piti taime i te hepetoma, monirē e te mahana piti. Noa atu, e ʻaita te taʻatoʻaraʻa o te feiā haʻuti i te fenua nei. Écoute, ça se prépare. Tē tere maitaʻi ra te mau faʻaineineraʻa, noa atu e ʻaita te taʻatoʻaraʻa o te feiā haʻuti. Inaha tei te fenua Farāni te tahi pae, i roto i te hiʻoraʻa ʻāmui, mea maitaʻi roa, te fā ʻia ineine nō te haʻutiraʻa e tupu i te 21 nō Māti i Wellington. Haʻutiraʻa tuhaʻa hopeʻa teie e tītauhia ra e te pupu Toa ʻAito nō te haʻapāpū i tō rātou tiʻaraʻa i roto i te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao. Maha pupu e faʻaū atu. I roto i te maha pupu e haʻuti ʻo Tahiti i niʻa iā Taratoni, e terā piti o te tuʻeraʻa ʻo Niu Terani haʻuti ra iā Fitiʻi. E tātou e mea reri, e tē vai ra ʻo te pupu o Niu Terani i nehenehe parau e tei mua roa. Mea ʻaita, mea haere tā mātou e faʻaineine ra i niʻa iho iā Taratoni. E si e pōtia e tātou i niʻa iho iā Taratoni, tē vai ra terā pupu, terā haʻutiraʻa hopeʻa, i niʻa i te tuʻeraʻa o Niu Terani, ʻo rāua Fitiʻi. E tupu teie haʻutiraʻa i te 21 nō Māti, Wellington, ʻaita atu iho ā e poroʻiraʻa i te mau Toa ʻAito, faʻaitoito, e faʻahoʻi mai ʻāuʻa nō te ao i Pōrīnetia nei. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō nei, pauroa tātou i Raʻiātea, inaha mai te matahiti 2018 ra, tae mai i teie mahana, e mea ʻahune mau te painapo i reira, i te matahiti 2013 ra, ʻua taiʻohia 213 tane painapo o tei tāpiʻihia, 2 tane e te reira nō roto mai ia i te mau faʻaʻapu tanu nāturahia, e aha te tumu nō teie maraʻaraʻa, terā mai te pāhonoraʻa mai roto mai iā Roni Mufat. Mai te matahiti 2018 tae roa mai i teie matahiti, nehenehe e parauhia ʻua ʻauhune roa te parau o te faʻaʻapu painapo i Raʻiātea. 19 tane i te matahiti 2018 ra, hau i te 200 tane i te matahiti 2023. Parau painapo ʻō nei raro mate, mātete mete, parce que tē vai ra Bora, tē vai ra hoʻi ʻo Raʻiātea, tē vai ra Huahine mā. Sinon, e te mātete mea rahi roa hoʻi hinaʻarohia te painapo ra, ʻo Tahiti hoʻi, ʻua ʻite tātou i Tahiti ra, hinaʻaro rātou te painapo e pauroa te hepetoma. Maraʻaraʻa pāpū i roto iho ā rā i te mau faʻaʻapu i faʻaineinehia nō te mau mātete rarahi, i roto ānei i te mau fare toa, te mau hōtēra, te mau fare tāmāʻaraʻa, ʻaore rā te mau pahī rātere. On est passé de 19 tonnes. E, mai te 19 tane, ʻua raʻe roa te faito, hau atu i te 200 tane painapo i teie mahana. E, terā riʻi hoʻi te fā, te faʻatereraʻa nō te ʻohipa faʻaʻapu, hōʻē pae, nō te pāhonoraʻa ia i te hiaʻai o te mau fare toa, te mau fare haʻapiʻiraʻa e rau atu ā, e te piti, nō te mono atoʻa i teie mau taiete faʻaʻapu painapo ʻo tei faʻaea i te ʻohipa, tumu mātāmua roa i topa i te faito o te tapihaʻaraʻa. Volume d'ananas produit. ʻUa maraʻa atoʻa te faito o te feiā faʻaʻapu, mai te 3 i te 15 taʻata i teie mahana, maoti atoʻa rā te tāpura ʻohipa te pihaʻa fata faʻaʻapu nō Raʻiātea, i roto i te faʻaʻōhieraʻa i te tārahu i te fenua nō te faʻaʻapu, mai te piti tā fenua, ʻua tātaʻi vaʻu roa te fenua e faʻaʻapuhia ra e Fredo i teie mahana. I te pae o te faʻaʻapu nātura, tei niʻa te bio i te faito 25 i niʻa i te hānere o te mau hotu, te rahiraʻa ia e hoʻohia ra i te pae purōmu. ʻUa maraʻa atoʻa te mau hoʻoraʻa nā te pae purōmu, nō te mea ʻua rahi atoʻa te huiraʻatira o tei taui i te huru māʻa o tā rātou e tuʻu ra i roto i tā rātou mau mereti. E ʻere atoʻa rā te mea ʻōhie, rahi te mau haʻamāuʻaraʻa, iti te feiā rave ʻohipa, e te tahi fifi e peʻapeʻahia ra e te feiā faʻaʻapu, ʻoia hoʻi te ʻaihere piʻihia, ʻaihere cresson, ʻua haʻamata teie ʻaihere i te parare nā roto i te mau faʻaʻapu, i te reo o Fredo, nā teie atoʻa ʻaihere i te parahi te mau faʻaʻapu painapo i Moʻorea. Tupu nā ʻōna, ʻua reva nā ʻōna roto. ʻO te ia ʻo. Si te e huti iāna. Parau atu ia mon ami, fais ta prière, amen. ʻIa tupu terā ʻaihere i roto tā ʻoe faʻaʻapu. Mea fifi roa nō te parahi ana haʻapohe, pāmu nā ʻoe mea paʻari. ʻIa tāpoʻi te faʻaʻapu, tē nā ʻoe e tanu nā ʻoe te painapo roa, ʻa ʻoe maha pae, ʻa ʻoe, ʻaita ʻoe e haʻapaʻo mai te faʻaʻapu terā ʻaihere, ʻua tāpoʻi nā ʻoe ʻoti. Te roa ʻo hai raro, e pohe roto te painapo. E pau te moni nō te pāmu terā ʻau, e faʻaruʻe roa te faʻaʻapu. Noa atu teie mau tāfifiraʻa, ʻaita te feiā faʻaʻapu e faʻatupa nei i te morare, ʻua riro te painapo mai te hōʻē taipe nō Raʻiātea, i au te mereini i Huahine. Terā hoʻi māna te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō mahana piti nei, roto noa mā te mea iti, te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai i rarahu maha, mai te vai te tāmāʻaraʻa tāmāʻa mai te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.